við byrjum eins og annarlega á fréttum dagsins og hverju eru þær, María? Heyrðu, já, það er hryðjuverkamálið, svo kallaði í héraðsdómi. Það kom í héraðsdóm. Já. Nú byrst allir myndir af þeim, eins og voru við bara samstöðin einu sem hefur byrt myndir af þeim. Já. Og sömu fjölmiðlar tókst eftir því. Moggin og Rúf byrstu myndir af þeim, en sögðu ekki nöfnið þeirra. Nei, ég meina ekki eftir því. Tók nú ekki eftir því, en ég tók eftir því eins og að, sko, ég held að Vísir hafi, sko, sagt frá því að þeir hafi verið sagt, með eitthvað fyrir andlitónum þegar þeir gengu inn en tekið það niður þegar þeir settist inn í réttarsal. En þeir voru ekki að hylja andlitin. Þeir voru ekki að hylja andlitin í réttarsalunum. Það voru myndir af þeim í öllum miðlum. Og þeir voru nafngreindir í víðaskvar, svona á Vísi og Fréttablaðinu og það voru bara svona, veit ekki. Núna á að taka það sérstaklega fyrir frávísununa á hryðjuverkahlutunum. Hvort þetta sé hryðjuverkamál sem aðal vörn verjandana. Já, já. Því að það er svo mikil munur á refsingu ef hvort þessi hryðjuverk. Lengdamunur á refsingunni, sko. Já, þó svo það væri fjallað ætlaðar líkamsmeiðingar eitthvað sem ég held nú sé ekki. Já. Að ef það er hryðjuverk, ef það er í einhverjum pólitískum tilgangi, þá er refsiramminn bara upp í ævilangt fangilsi. Og hlutdeild og skipulagning eða hlutdeild í hryðjuverki getur 15 ára fangilsi. Það er bara allt önnur rella. Þess vegna hefur Sveinn Andri, nú tala meira af þeim verjendum, lagt mikla áherslu á hvað þetta er fáránleg hugmynd að þessi hryðjuverk. Já, já. Samt Europol eða Interpol, var ekki Europol, Evrópska lögreglan, hún var á því að þeir hefðu verið að íslenska lögreglan hefði bara rétt náð að stoppa hryðjuverk. Annað þeirra, sem ég held að sé Ísidór, hann sá sem ég sagði vera nasisti. Já, hann hefur sagt það sjálfur, hann sé nasisti. Við sögðum frá Twitter-reikningum hans, hverjum að vera elda að fylgja. Það var annars vegar mikill áhugamaður smíði á þrívítabissum. En svo var hann að elda alls konar svona hægri menn, öfgahægri menn. Og hann hefur sagt það í vitnalitum, hann telli sér tilheyra svona hálf skipulögðum hreyfingum hægri öfgamanna. Já, einmitt. Og það er líka komið fram að hinn var í ákafari í því að Sindri í að fremja hryðjuverkin sem að hann Sveinn Andri er að verja. Sem hann segir samt, sagði núna daginn að hann sæi eftir og hann væri með, sem sagt, hann væri fullur eftirsjár yfir þessu öllu. Já, en sem sagt, Ísidór segir að hann hafi verið mjög uggandi að hinn ætlaði að fremja eitthvað stórkostleg hryðjuverk. Já, ok. Þannig að það Þetta er mjög sérstakt. Já, þetta verður annars verður með svona evrópsku lögguna sem með heila deildir í þessu að með þetta. Og svo með annan sakborninga sem hann lítur svo á að hann hafi verið bara hársbreytt frá því að vera hryðjuverk. Og svo ertu með fullyrðingar Sveins Andra. Já. En dómararnir sem hafa hafnað framlengdu gæsluvarðhaldi hafa tekið þann pólinn í að þetta væri ekki hægt, það var ekki hægt. Já, þeir hafa tekið Svein Andra á þetta. Já. Sem svolítið sérstakt ef að sko einmitt vitnisburður þeirra sjálfra stangast í rauninni á við það. Þetta það eina, þetta kemur fram í ákærunni og einhverjum upplýsingum frá lögreglunni og hún kannski velur helst það sem að kemur því milla, ég veit ekki það. Já, kannski. Hefur áhuga á þessu máli? Já, mér finnst þetta ég fylgist með þessu sko, að mér finnst þetta einhvern veginn sorglegt mál aðalega. Já. Skringilega umfjöllun þetta. Það voru alveg rosalega skringilega umfjöllun þetta. Podcast umfjöllun þetta. Já. Það var í hátinn í dag og í gær voru svona blaðamenn að diskutera hinn og þessa þætti. Þetta var svona dottið í verið svona hálfgett skemmti efni. Já, sem að fáránlegt eiginlega sko. Já, það er svona engin kunni að taka á þessu máli. Ekki löggan, ekki fjölmiðlarnir. Já, einmitt. Þetta mjög áhugavert mál. Já, og mikil raun fyrir þessa pilta. Já, einmitt. Ættum við meira? Herði, já, Samfylkingin mælist núna stærri en Sjálfstæðisflokkurinn, nýjustu könnun Maskínu. Já, það er graf. Já. Þetta
munur en þetta myndu einhverjir svona stjórnmálafræðingurinn segja að væri ekki, þetta innan skeltimarka. Þau eru eiginlega jafnstóru og þetta það sem hefur komið fram í könnunum alveg frá því í lok síðast árs. Að þessi flokkar eru jafnstórir. Og hvert tekur Samfylkingin fylgi sitt að Framsókn hefur minnkað og Píratar hafa minnkað. Þetta er komið 10,4, þau voru að dingla svona í 14. Og þarna reyndar er Viðreisn ekkert svo lág. Þú sér það þarna svona við hliðina, Viðreisn gul, við hliðina þá voru þeir lægri. Já, og VG að fara pínlítið upp þarna. Já, þannig að núna það kom þarna í einhver könnun sem var á milli jól og nýjárs, það sem að allir minnstu flokkarnir, sem eru þá flokkur fólksins, miðflokkurinn og sósíalistar, voru allir háir, það hefur líklega verið maskína. Já. En það er svona eins og þeirra vel að gefa eftir og Píratar sem breytingin. En ef maður horfður til lengri tíma, hver Kristrúnar áhrifin? Ég tók það eitthvað tíma saman á samstöðunni. Að þá hún að sækja fyrst og fremst inn á miðjuna. Það er Framsókn, Píratar og Viðreisn sem að tapa. Þannig að hún að sækja svona, þetta er svona hægri miðjufylgi. Og gæti líka verið að það myndi ná inn í Sjálfstæðisflokkinn. Sjálfstæðisflokkurinn ekki að gera gott mót eftir landsfundinn. Það virkaði ekki sem vítamínsbrauta, síður en svo. Stæðsta lýðræðisveisla Íslands töluðu hvað þetta sýndi styrkleika flokksins. En hann hefur heldur gefið eftir frá landsfundinum. Svo Kristrún Frostadóttir bara hvað sólétt. Já, þetta bara mánuður ándur hún eignast sína aðra dóttur. Og hún var eitthvað að ræða þetta í heldun að hafi verið annarkvort í Íslandi í dag, í kvöld eða í gær. Hún ætlar að reyna ekki að taka allt fæðingaróluð. Hún er sirkað út, hún geti verið 3 mánuði með þótti sinna heima. Til að byrja með, segir hún, en á Vísi. En hún sagði annað í þessu viðtali að hún vildi vera forsætisráðherra. Og helst það alltaf að veikjast þetta með að hafna sjálfstæðisflokknum sem hún Logi gerði. Núna það bara, þú heyrir bara stefnuna hjá mér að það kæmi aldrei til greina að sjálfstæðisflokkur verið ráðandi í ríkisstjórn sem var með þessa stefnu, sá hún svo. En núna hún byrjað að segja, helst ekki með sjálfstæðisflokkur. Já, hún ekki að tala neitt afgerandi það. Hún hefur aldrei gert það reyndar afgerandi, finnst mér sko. Nei. Bara svona helst ekki. Nei. En nú, með það vera veikara núna. Og það er oft gert, ef þú ætlar að setja eitthvað fram sem óþægilegt og setur það í svona skömmtum, í teskeið. Þetta flokksfólki fá þetta í teskeiðaformi. Svo náttúrulega ef að nýr formaður skilar svona miklu fylgisaukningu, þá verður allir svo bjartsýnir og glaðir að hún getur eiginlega sagt hvað sem inn í samfélkinguna, Það verður allir til í að styðja hvað sem hún segir. Það er hundleðilegt að vera. Þeir voru með undir 10% síðast í kostningum. Nú þeir með þessari konu, var þetta ekki 23, eitthvað? Jú, 23. Það er rosa munur á því. Herðu, en hvað ertu með meira? Herðu, svo það veitur. Það er kuldinn og akkur kallt í húsunum. Já, veitur ekki að framkvæma með að við... Þú varst að skrifa fréttum þetta. Já, ég var að skrifa fréttum þetta á samstöðinni í dag, sko. Það var graf sem var svolítið áhugavert. Já. Erum við með það? Það er komið upp. Þú voru að segja hvað þetta er. Já, þetta þetta eru lagnir eða lengdir af lagnum í Reykjavík frá 1980 til 1922. Þetta eru bara upplýsingar og gögnum Veitna. Hvað er leggja mikið að nýjum lagnum? Já, og þarna sjáum við að þarna kemur rosa skarð í kringu hrunið. Já, þarna verður hrun. Já, þarna verður algjört hrun. Og síðan þetta bara upp í helmingnum af því sem áður var. Já, svo fer það aðeins að rísa, en bara upp í helmingin af því sem áður var og núna... Þannig þeir eru ekkert að byggja upp innviði? Nei, við sjáum það svo glögglega á þessu grafi. Og svo fór ég aðeins að rýna líka í... Og akkur ekki að því? Svo fór ég að rýna líka í stefnuna sem að þeir eru að vinna eftir veitur og þetta náttúrulega bara... Og ég fór líka bara að skoða hvernig verða að vinna þetta núna með Reykjavík og borgar Reykjavík og ákveður að loka þessum og þessum sundlögum, þú veist, á þessum tíma þegar það er hektist að kynda svona mikið og ég meina þetta er bara ákvörðunaratriði. Fyrirtæki er rekið sem svona bara kapitalist fyrirtæki og vil ekki eyða í fjárfestingar. Nei, þeir eru með svona með einhverja svona áhættu
mat og allavega sko, þeir vilja bara passa sig að vera ekki að eyða of og þeir bara ætla ekkert að ekki láta þau fá heitt vatni með nauðslega þurru. Já, það basically það þannig sko. Þannig að það að maður sé allt í einu þetta eitthvað sem maður bara og þegar ég sá þetta graf sko, þá var ég svo slegin sko. Þetta er van fjárfesting í innviðum. Van fjárfesting að sko yfirlöðu ráði myndi ég orða það vegna þess að sko það er bara stjórnunan hættirnir sem að kalla á það að það sé ekki verið að það var ekki að fara í neina áhættu með hennar rekstur og úr því að það er svona kalt núna þá skulum við bara fara að segja fólki að loka gluggunum meira og þétta hurðir og Getum við fundið eitthvað sem að getur sagt okkur hvort að þétting byggðar eins og það til þess talaðum í mest ekki Laugarneshverfinu að skólarnir sem að fyrir eru leikskólarnir þeir þolit ekki að því að það bara búið að byggja allt og mikið þarna í kring að getur það átt við líka lagnirnar að þú getur ekki fjölgað endalaust íbúðunum í hverfunum á þess að leggja auka lagnir og bæta nei, þú getur það ekki sko þannig að þeir þurfa náttúrulega Ég niður í bæ, hann áður að búið að byggja heila hverfiskutt og heilt skuggakverfi og guðmönd og hvað þannig í kring þeir eru í ykkur pínilu húsi innan allar svolítið bígar og það er svo kallt sko kallt í húsinu Þannig að það getur verið minni þrýstingur á vatninu Ég er búin að reyna að tappa lofti og allt þetta sem maður lærði í gamla daga en svo er þeir ekki almennilega heitir sko og svo er þetta þá kannast þetta svona Danfoss og svo að einhverju tímabili þá átti að spara orku og þannig að þú getur aldrei farið upp úr held ég 4,5 eða eitthvað. Þannig að það er alltaf svona 5 og 6 sem að til dæmis eins og í 17. frosti væri freistandi að sitja og opna hana bara á blús. Ertu með svona það sem bara stoppar, fer ekki lengra? Nei, reyndar Kannast ekki við þetta? Kannast ekki við það. Nema þú getur náttúrulega bara stilt á upp í 10 eða eitthvað en það ekki þeir stoppa ekki á 3 eða eitthvað svoleiðis. Nei, stoppar um 4 málum. Já, það er ekki þannig. Ég man eftir, það var eitthvað svona áróður, þetta er svona kannski fyrir svona 20-30 árum. Það var svona áróður Morkusson verið að segja að fólk verið með opnana allt og háa, það streymdi allt og hratt í gegn og þess vegna ætti fólk að sko sitja stopp á opnana. Ég var svona að brjóta þetta innsikli sko, það var að hækka þessi opnunum. Prófaðu það, sjá hvað gerist. En ég núna á síðunni hjá Veitum sko, það er alveg bara þeir alveg stór hluti af heimasíðunni þeirra núna í með svona ráðleggingar hvernig þú að fara vel með orkuna eða hittan og svona tala niður svona, þið þarf nú ekki að vera heitt þú þarft ekki að fara alltaf í heitt bað þú þarft ekki að vera að opna gluggana svona mikið en þú veist og þá kemur á móti sko miklumálin og það allt það er eitthvað sem er byrjað að auglýsa núna þvottaefni til að þvott í köldu vatni Já, einmitt. Það er náttúrulega gert út um alla Evrópu, bara fólk sem á ekki efna því að sko sitja þvottavélina á hita. Þannig að það kemur ábyggilega svona... Já, einmitt. Þetta endar svona í blessari nýfrálsíkinni. Við bara verðum með trefil inn í stofu og förum bara í bað, kannski eitt bað fyrir jólum. Annars bara kallt og þvottabóki. Já, Jesús. Hvað er meira? Þetta svona, herðu, launadeilan hjá Play. Já, þetta var fréttablaðið með þetta, þú sagði líka frá þessu á samstöðinni. Já, einmitt. Það er mikil óánægja hjá flugfreyjum og flugþjónum og fréttablaðið hafði einmitt birt launaseðil upp á 289.000 krónur útborgaðar. Já, en Play er þeir eru nú ekki á því að það sé nú enginn með svona lág laun sko og þeir telum að þeir séu með 3 launaseðla fólk fáið 3 launaseðla hverja mánu, ég hef ekki hugmyndu það mjög undarlegt Eitt borgaður út frá skattaskjólu eða hvað? Ég veit ekki, þetta er mjög undarlegt og þú veist, segir að þið hefðu örugglega bara séð einn af þeim þú veist, en hvað það með hérna 2 þetta er mjög undarlegt mál Kom nú fram þegar Fleifastofna að þeir grófu upp gamalt verkefnisfélag sem hefði legið í láðinni í 3 ár endurrestu það og þetta þeir eru gult verkefnisfélag klárlega gult verkefnisfélag sem er stofnað af stofnundum Play og lykillinn að því að stofna Play og fá peninga frá hluthöfum var að vera að brjóta á réttindur í launafólks
Þannig að auðvitað springur þetta náttúrulega endan. Auðvitað springur þetta. Ef þetta springur ekki, þá er bara samfélagaleðinni niður. Já. En þetta er einhvern veginn með þessi lággjaldar flugfélög, sko. Það er svolítið svona eitt tekur við á öðru, sko. Og það endist, það nær að þennja sig og halda niður í kjörum í einhver ár, sko, svo springur það. Og þá kemur einhvern veginn furðulegt samt að alltaf koma einhver með einhvern smá pening og stofnir nýtt, sko. Flugfélag nr. 2. Við erum að horfa núna á hvað lággjaldar flugfélag nr. 3, er það ekki? Það var Iceland Express. Já, fyrst. Og svo Vá. Og svo Vá. Svo reyndar ég svo gaman, ég man þetta Arnarflug. Já, Arnarflug, já. Var það lággjaldar? Nei, ég veit ekki. Það var svo hafskip og svona þetta. Það voru eiginlega sömu mennirnir á baku það, sko. Já, það ekki. Þetta voru sem ég einhvern veginn ætti að finna leið til þess að fjalla þetta þá tegunda businessmönnum sem ekki til eru kolkrabanum en voru alltaf í einhverjum barningi. Mér datt í hug þegar ég var að hlusta á Jósafat Arngrímsson podcastið hjá RÚV. Hann eiginlega til þessum hópi sem var alltaf í business. Já. En var ekki innvíður og innmúraður. Heldur var svona fyrir utan þetta aðeins. Og sumið þeirra eins og hann raktist yfir á gráa svæðinu yfir í svart, sko. Einmitt. En svo var svona margt þarna, þannig að það eru hafskip, Arnarflug, þetta fór fæstaði sem fór vel, sko. Einmitt. Síðan náðu þessi mann vopnum sínum aftur í aðdraganda hrunsins. Björgúlfur Guðmundsson var svona tilheyrði bæði hafskip og var á svona þessum, var aldrei nógu fýtt til þess að tilheyra kolkrabanum fyrir hann var svo ógeðslega ríkur að hann gæti keypt sér virðingu. Já, einmitt. Herðu, en ég er nú að draga þig langt frá fréttum. Nú ert að draga þetta aðeins, já. Herðu, leiga hækkaði mikið í desember. Já, við töluðum það í gær og ég spáði því að þegar að því að gær voru að segja frá því að fasteignaverð hefði lækkað. Vísitala fasteignaverðs hefði lækkað. Já. Og ég sagði að vísitala leigunar hefði hækkað í nóvember og öllu líkindum myndi að gera það líka í desember. Hún hækkaði sko 1,6% á milli einu mánuði og það er ígildi verðbólguhraða ef það myndi gera það í 12 mánuði í röð. Þá væri 21% verðbólga á leigumarkaði. Þetta getur verið og kannski þurfum við að finna einhver sem að geti spáð í það. Ef að seðlabankastjóra hefur tekist bara frista kaupendamarkaðin, þannig það getur enginn keypt að því vextir eru svo háir. Það er svo fáir sem að standast að geta keypt. Já. Og svo er svona óvissa hjá þeim sem er í braskinu að þeirra halda þessu höndun að bara verði fyrir niður eða hættir að hækka. Vegna þess að svo fáir sem geta keypt. Það er verið að drepa eftirspurnina, það er ekki til meira húsnæði. Nei. Það vantar ennþá húsnæði. Og þá setur fleira fólk eftir á leigumarkaði. Ferðamennir eru að koma til landsins sem að auka þrýstík á leigumarkaði. Til þess að sinna ferðamennum þá þarf að flytja inn vinnuafl sem þarf að búa ykkur staðar. Og við erum að taka á móti flóttafólki frá Úkraínu og Venezuela. Þannig að það er eiginlega svona að verða til eitthvað sem geti kallað svona perfect storm á húsnæðismarkaði. Og þetta á eftir að éta, þú veist, sá sem er í leiguhúsnæði og er að lágum launum og býr í Reykjavík, að hans bara kaupmáttur bara verði étin upp. Já, einmitt. Það er hættan. Já. Það er spurning hvað gerist í samfélaginu í kjölfari, sko. Ég skrifaði þetta og svo töðaði eitthvað að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun birti fréttatilkynningu í gær sem að fór í alla fjölmiðla. Já, hlutdeildarlánin. Hætt að hækka íbúðaverð hætt að hækka sem er eiginlega frétt það að aðgerði Seðlabankans til þess að kæla húsnæðismarkaðin virka. Svo kemur næsta vísitala daginn eftir. Leiguverðir var eins og raketta á leiðinu upp. Já. Það var ekki sendt út tilkynningu það. Nei. Það var bara lætt inn í töflu, djúpt inn í vefnum þeirra. Engin fjölmiðl sagði frá þessu. Ég er þetta skrifað það í lokréttarinn að sagði, engin fjölmiðl er að segja þessu rétt. Þegar ég svo sá ég að rétt ára kom hingað inn að þá viðskiptablaðið hefði tekið upp. En mér kemur alltaf óvart hvað fjölmiðlar láta í að teima sig, sko. Og mér líka kemur óvart að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem ætti að vinna bara fyrir almenning. Af hverju lítur hún svo á að hún sé einhver sérstökum málsvari húsnæðisstefnu ríkisstjórnarinnar?
Akkur má hún ekki segja okkur bara satt. Já. Og þú nefnir hérna hlutdeildarlánin sem hafa hrunið. Já. Það hérna í árinu 2022 fóru 18% af þeim lánum sem höfðu farið 2021. Þannig að kerfið bara ónýtt. Já. Ástæðan svo að til þess að fá hlutdeildarlána þá þarf þetta að finna íbúð sem bara finna íbúð sem ekki til. Sem ekki til. Já, það bara engin íbúð svo ódýr. Þar getur ekki tekið hlutdeildarlán. Nei. En þetta ennþá kynnt sem einhver svona stórkostlu stuðningu ungt fólk og Húsnæðis- og mannvirkjastofnun gerir það með því að taka eitthvað svona 3 ár að 400 fjölskyldur hafi komist inn á húsnæðismarkaði með þessum stuðningi. En það gerir það allt 2020 og 2021. Bara gerist ekki neitt í fyrir það. Nei. Við lifum í svona, það er svona svo pérmenninni stjórni hér allir umræða. Já, einmitt. En erum við komið bara með fréttir dagsins, þetta með meira? Herðu, eitthvað áriðandi? Já, það deilt hugvíkandi lækningar. Ég ætla að fjalla eins hugvíkandi efni vantanlega á næstu dögum. Já, ég veist að þið rættum þetta mikið í svona við eldhúsborð og hér og þar. Já, mjög líklegt. Þú sér það svolítið á fréttunum og þeir eru svona að leita einhverju leiðum til þess að fjalla þetta. Já, einmitt. Þetta er náttúrulega verið í Kastljósi. Nýbúin að vera þessi ráðstefna sem að ég er svolítið forvitin einmitt hverju upplifum fólks er. Já. Þannig að það sem að allir stórgúrúar heimsins í þessum málum voru. Já, og lögreglan held ég og fleiri. Og tilvonandi dómsmálaráðherra var í þarna. Já, einmitt. Allir að kynna sér þetta. Já, einmitt. Og hvað sér allir að vera með eitthvað á morgunum? Já, ég ætla að ræða með hann, Guðmund Ragnar þetta. Og þetta mál. Hann er eiginlega svona fyrsti maðurinn sem að kemur opinberlega og segir frá því að nota hann sé að nota þessi sveppa þetta þannig að það er alveg nokkur ár síðan held ég að kom í Kastljósinu eða ég man ekki hvað þetta var Guðmund Ragnar, hann er skemmtilegur ætlum að tala við Guðmund og Bjarni hafnar rannsóknarnefnd Íslandsbanka það var nú hann hafnaði því náttúrulega bara frá upphafi honum fannst bankasalan að vera frábær þó svo að fjármálaeftirlitin og ríkisendurskoðun og almenningi finnst það ekki þá er hann ennþá á því að hann hafi sjálf frábær engin ánægð með Bjarna nema Bjarni einmitt það er ekki frétt senkun á sorphirðu í Reykjavík þetta það er eitthvað að í Reykjavík. Já. Það er svona grunnþjónustan, móka snjó, taka sorp bara fólki, koma heitu vatni heim til fólks. Já, og náttúrulega bara strætó líka og allt í kringum strætó. Já. Það er náttúrulega, og þetta snýst allt held ég meira og menna útvistun. Ég veit ekki hvernig með sorphirðun og henni lítur að vera útvista líka. Nei, það er ekki bara gámafélagi sem er með svona okkur business til fyrirtækja. Ég man þessu var útvistað í Kópavoginum fyrir margt löngu Ég veit ekki hvernig þetta er í Reykjavík. Ég nefndi að ég bý í Skuggahverfinu. Þar var sett upp svona, hvað er þetta kallað svona sem að maður getur farið með pappír og plast og Grandagámar. Já, en það er svona ón í jörðinni sem að fyrsti gámur var settur upp á Baldursgötu. Þannig að standa bara svona eins og póstkassar upp í jörðinni. Jú, einmitt. Þetta stendur svona á milli gömlu skólagötunar og Sæbrjótarinnar. Já. Það er ekki, ef þú kemur þarna með dótið þitt á bíl kannski, þetta fari eitthvað, þá er ekki bílastæði. Þannig að þú verður bara að stoppa og sitja þarna blikkljósin og hlaupa yfir. Það er ekkert mokað í kring. Nei, þannig að þú kemst ekki með þetta núna í þessari færð. Síðan ég reyndi og þá var ég bara í lífsáska. Og svo þegar maður kemur að þessu, að þá eru göti bara svona lítil. Maður kemur náttúrulega með svona bréfpoka. Þú kemur úrslega, eða þú ert að pakka allur en að rífa það neyri í ræmu til að koma í jóni. Og svo fór Aldalóa núna alltaf að fara með. Ég var það núna við þessu, hvernig þetta væri. Hún kom svo tilbaka og sagði að það var bara allt fullt af sorpi. Í kring? Það er ekki móka að þessu til þess að það takir í burtu. Þetta er rosalegt. Þannig að það er eitthvað svona... Það er eitthvað að, já. Já, það er eitthvað, þeir eru alltaf komið svona nýjar hugmyndir, hafa áhuga okkur í nýju verkefnum, en svona til þess bara að viðhalda hlutum, taka sorpið, móka snjóin, láta stræta ganga, engan á því. Tölum borgarlínu. Já. Það er alltaf eitthvað svona lausnin í framtíðinni. Já, einmitt. Kannski hættum við að fá sorpfræðing til þess að tala borgarmál. Já, einmitt. En þú ert ekki með meira? Nei, þetta er komið.